Tini 25 June, kraoh sal, tini Tuesday ni salma wo Jampui Haduma khau bai khe ye tongnai Thumta para wo Bru rao tongnai bai Jampui sahka wo skam tongnai rao, brao bai khe ye ha baohlai yagnaima, tini yo baohlai ye kauthir khe onglai yagnaima, tini yo onglaimai ya khe ong ye thanng ha. Aboro skang skang phuh nching yo ha ni no tui ye bejal khe onglaimo khe ye chung nuhsao ye tong ou chung social media ni deing rao wo. Taoh wo pho uchih ha abo no simana kaham khe ye baohlai yagnaima ni hing ye tini yo jai jai khe onglai yagpaimo no tini yo onglaimai ya khe onglai ye thanng ha. Akhe buskang 28 ni salma wo Thumta para wo tongnai Bru rao bai akhe Jampui ni skam rao bai khe ye ha no uang khe ye baohlai yagnaima buskang 28 yo ni khe ye sal tuikhlai yag ha. Akhe aboro wo joto houhgra rao thanng ye kaham khe ye abo ha baohlai thing yo simana rao kaham khe nailai ye baohlai yagnai khe ye ong nai. Akhe buskang bo 28 phainai ni salma wo abo ha baohlai thing yo ni khupo rao no buskang wo chung khupo lamaimo ong sing khe nrao bai khe ye chung sakhlai ye khnari yagnaima khe ong nai. Krung ye tonglai di Khupo 24 bai khe ye. 63 Ingraji rao changma khe chung houh baha ba baohlai chá tongmo zaga wo. Skam bai Bru. Skam bai Bru. Abo zaga wo se brao sima bah ye phailai phimo. Hing khe aboro le bibranti tongnai khaukchuilainai hing tongmo bai, SDM pho no ekta hisab khe ye dei slái ha ro ni phuji tuji bai le chung chuhlainai ya, sa phathar ni phuji rao no la ye, dei khe 28 tarik yo dei khe ri ha hing ye chung no sasa ou. Abo ye tini yo sole onglai mai ya, hing khe buskang 28 tarik yo Sukurbar wo khe, bo demarcation no chih kaham khe chole nai, tini yo 25 tarik ong naima kau khe tini cancel ma khemo khe, no bo phuji tuji dara wo, aboro wo, boron bai le ongnai ya hing ye phathar ni phuji rao no la ye se, bo demarcation no chole ri nai hing ye, SDM khe choung mi hing ye sasa ou. Abo baoh ye bo chini je 63 Ingraji rao le khusi basi khe chá tongmo, taoh wo le brem jora, asuh khe skam rao le agroso ri phi, hing khe jang chini Bru pho no jrom sing yag nai, jang skam pho no jrom sing yag nai, taoh le krilaimungma hing kroi manoi ba, khaukchuilai thanng nai hing ye DCM pho, SDM pho, bo no chinta dara la ye, yachaoh rao ye, hing khe phuji no se phathar, je bo Kanchanpur division phathar, phuji rao no baire ni phuji no la ye, duty ri ri ye, bo no demarcation khe na hing ye, nougkha saltham dei barai ri hing kau se ha. Acha, skang skang le bo, Bru bai skam bo aroi no tui ye DCM rao, SDM rao kaphuh wo le bulai tuhlai abo dei khe brang le ong de ongphai. Prei DCM ni je se, ta khe bung ni je se buskang wo tongmo de. Buskang ni je bung buskang tong se, ta bortoman DCM tong na khe, abo Tripura. Bung le thoi se thoi nai ha. Abo skam rao asta baihkhlouh thanngphai na khe. Abo khe ye ong thanng ba ye brao. Bo somoi le Bru pho no jrom sing ya, skam pho no jrom sing ya, krilaimungma kroi ba. Hing khe phathar ni phuji no la ya khe chung tang rao ya hing choung thanngmo. Abo no bortoman ta DCM. Bung ni jer pho se abo, waiha gothona wo bung tong ba ye, bung pho no SDM no bujai ye, bodei khe dei slái ye, taohsa ma tang khegra nai hing ye, bung somoi la mi nougkha saltham barai ye bung no Sukurbar 28 tarik jora wo chung no somoi sasa phi ha na. Hing khe bo phuji, phathar ni phuji bai ya khe demarcation khe mai ya hingmo le, skam ni hoite pho sakhlai ya, Bru ni hoite pho sakhlai ya, SDM rao choung ye khe de klái. SDM rao bo no dei slái ye klái ou. Hing khe bo ro ni, TSR rao, thana police rao bai le mane nai ya skang bo, waiha gondogol phuh le thana ni, motang TSR rao pho tong ou, thana ni staff pho tong ou, tong se bau ya ba ska. Hing khe taoh wo le tere se gorom ong nai, tere se tongphlalai nai, hing khe brao pho chinta dara tui ye, bo no dei slái phi ye phathar ni phuji rao no sa, phaing la hing ni choungmo, hawang khe sasa tong na. Hing khe bo para khachamo khe bsa son ching ya, bo Thumta para, chini Bru para khe. Bo khe, boro so para khamo khe, takla, taoh 51 Ingraji de tang din ching se ro wo. 1951. 1951. Hing khe Jomarai khe bo, 36, 37, abini skang se. Mane, obo Bharot sadin pai ni loge loge para khamo. Bharot sadin ni skang se Jomarai le para. Skade Bharot sadin ni skang se para. Abini pore khe bo boro no, bo khe, bo no tepa no ching ro wo para ong ha tha khe. Ang phuh le abo ni bosi rao le bo Jampui yo skam rao le bre bang de bang tong de tong para. Skam tong ou. Mongchon, Monpui, Khlaksi, Bangmun are khe no tong le tong ou. Are pho asuh poribar bang ya na khe. Are pho khe khusi basi khe ye baohlai chá ou 63 Ingraji yo khe. O Bohadu. O bo lama o bo hakchem dei khe kaham khusi basi bahlai pho kroi, tulai kroi, khusi khe chálai tong ou. Oi do pho se baluh ya kho bo borsa bo sini yo se asih khe onglai thanng ou brao khe tma, bo Mijong Commission himbai khui se, brao chung no asih khe, bo toisa bo nouh bara krung thanng phai bimo ba. Taoh je brang Mizo Convention hing ye mthoh khamo bai se taoh bo ha sih tong phai mo. Boro se abo chini YBA rao pillar kaimo rao, YBA rao poster rao pho pah stroi kha bo, bo para snai kha thanng phai mi se ha. Hing khe taoh pho ta se nai di, o bo line o bo hakchem are khe, o Sukna Sora klái kha o no khe. Purbe baohlaimo. Bo dei khe, Kangrai dei khe Sukna Sora khe pamo ne? Pa phi ya na. Bo sih khe, chung no tension khe thanng no khe chung pho bro drao phi sini. Kchal sampha nai ye pho, sorkar o nai nai ye chung no baoh ri thou hing ye, chung khe bo no chinta dara, je sorkar no no kabo phima tong ha. Bo ha wo kchangma khe tongnai ba, Isor banaimo wo, brao se kchang khe tong ya ba. Hing khe chung no pho sisa uaingsouh ye, chung no pho sorkar ong nai nai ye chung no buju khe ri thou chung kabo mano, bo se tini 25 tarik onglai mai ya brao pho, no bo dophe ha gondogol wo, DCM ni jermai sing ya ja ye, bung pho no bukhrouh se khau naima song ha. Krima chá thanng khe ta khe phathar ni phuji rao no sisa brao asa khe tong ou, brao ajang la hing ye, uchih demarcation 28 tarik yo khe nai hing ye kau sasa ha na. Taoh bo buskang 28 tarik le jepho demarcation ongthao thao khe de ma tong, ma suh taoh di khe de slái phi de hoih thao no. Slái ya naima kau le tere le ong si nai ya. Waiha bsing wainoi, taoh bai khe waitham kaha ba. Tere le boro le slái nai ya hing ye chung asa ma khe lai ha. Bo 28 tarik le jepho sure ong nai hing ye sakhlaimo chung khna ha na. Hing khe abo khnai no taoh aro phung ai pho achouhlai ye chung taoh bai ba no. Taoh bai khouhlai ye bo kau salai bai khouhlai ha khe purbe son son no baohlaimo rao pho chung pah silai pai ou. Abo no chung DCM no pho sa nai, ha baohlai phuh jang skang pho no phaiphi nai ba. Aro salai bo tini khe nai brao no, chini baoh le solution khe ma ri nai hing chung pho asa khe ou na. Ake baohlaimo le khuntha kma hing le kroi jepho hakchem de. Hakchem khe se tong ou. Ha mphang tong ou khe mphang rao le bai pai thanng, arpho hakchem le bai ya. Jang bo pura ni water point nuhmo. Abini tola. Abo ni sa tola dei de. Sa tola dei. Abo dei khe ong bo taoh se lama tor thanng ska. Abo are khe ye, o bo are khe baihso ye thanng ou na khe. Arpho brao se chalu na khe. Jang chini le arpho sampha se. Arpho brao khe bagan khe bokcha khe ong khe brao no, gbang no bagan khe phi no ba. Hing khe brao pho uchai nai nang hing chung baohlai khusi khe ye, houhba haba chálai ye chung tonglai ou. Hing khe bo Mizo Convention himbai khe se bo bosi ni thammo se, brao betha khe chung no khaukchi ri ou na khe. Amo ye jepho sorkar se chung no buju khe ri bisti hing chung khe ma chounglai no. Hing khe nung khe ro para ni kma? Ang khe Jomarai para ni se. Ang Jomarai para ni. Arpho ro ni sampha ma ba? Sampha ma ba. Nung le kma, ma chudri de? Ang de. Para ni houhgra no. Hing khe Jomarai pho de mai soi na bo Thumta para maha de, skang bai je aroi laimo, aroi phehlaimo, Jomarai pho de mai soi. Jomarai hing khe purbe baohlaimo simana, brao pho gbang bai khlai thai ya, chini pho bai khlai thai ya, aro simana tong ou na khe. Monpui, Mungchon bai. Hing khe aboro mote wo chung je kuthi kai phaimo, hing khe jang khe kaisouh phai mai ya. Hing khe jang khe aro phuh wo phaisouh mai ya na khe chung. Hing khe aro phuh wo je simana khemo le tong ou na khe taoh abo aroi no. Abo ni skang wo se mchoi chu baohlaimo pho hing ou bo, obo se. Aro je abini khusi basi khe no tong ou, balai tulai kroi. Taoh wo se abo bo 2-3 bosor se abo ri khe ong thanng. Para wo skang bai, Jampui ni skang bai khe ye demarcation ong nai namo, mami tini yo chung phai ye nuhphai ya tham ma brekhe ong klái. Tini khe abo houhgra rao cancel hing ye samo ye, cancel no khe phi tong ha, abo chung pho, ma pho khe ya nang phi tong ra. Hing khe tini yo de demarcation khe ma le tong le tongmo de tini yo? Tini no thih le thih hingmo no abo no. Jampui ni skang bai de? Jampui ni skang bai. Hing khe kmang tham bo cancel khe mko? Bo SDM rao, rang slah ya kho hing ye, bo ye cancel khe yagmo. Tre buskang le mphuh ongphi nai khe? Buskang wo si ya kho, mphuh le brang riphi nai. Nung le buktui para mrao? Ro para no. Thumta para ni. Nini mung khe? Birmoham. Nung pho ro no tong ou ne? Ro para wo. Acha, acha.